my YouTube. Este es su amigo el Naco Josh, reportando desde la ciudad ya no tan bella de Querétaro, Querétaro. Bienvenidos a un nuevo video. Comenzamos. Rest in peace. Pues bien, amigos, bienvenidos sean todos ustedes. Hoy comenzaremos platicando de cómo fue de que me empezaron a gustar las motos, con esta bella vista de los arcos de aquí de la ciudad. Véanlos y admírenlos. A mí, desde niño, me empezaron a llamar la atención porque cuando pues, mis papás tenían las posibilidades, pues hacíamos viajes a, no sé, a otro estado o algún lugar para ver a la familia, no sé, o disfrutarnos los fines de semana. Y en esos viajes, en algunas ocasiones, pues ya ves que te topas en la carretera a esas parvadas de simios que andan en las Harley Davidsons. Y en aquellos tiempos, pues en mi niñez, me gustaban un buen. Yo decía, no, pues algún día quiero tener una Harley, quiero ser uno de ellos. Me gustaban tanto su forma de vestir, su indumentaria, todo lo que usaban, sus motos. Cada que pasaban y se oían el rugir de esos motores en B, yo quedaba enamorado y extasiado de esas motocicletas. Y así pasaron todos los años de mi juventud. Yo quería ser uno de ellos, pero pues nunca, ya ven cómo son los padres, y nunca me quisieron comprar ni una motito chiquita así como de las 150. Nunca me quisieron comprar moto. Eso sí, desde chavo me compraban bicicleta, y toda mi niñez anduve en bicicletas. Yo creo desde como mis 5 o 6 años me compraron bicis, y pues yo anduve siempre, toda mi vida en bicicleta. Creo que mi última bici la llegué a tener hasta como a los 24, 25 años. Y eso porque me la robaron. Ya después, ya como a los 17 años empecé a manejar, porque me empezaron a prestar una camioneta que teníamos en la familia. Y ya me iba a la prepa en camioneta. Y me dejaron de interesar ya las motos. Por un muy buen tiempo ya no pensaba en quiero tener algún día una moto. Ya no tenía esos pensamientos, porque ya traía camioneta, ya me prestaban el carro también de mi papá, y ya me empezaron a gustar más los carros. Y aparte, pues en aquellos tiempos pues andaban las películas de Rápido y Furioso, y pues ya se la saben, uno quería ser como ellos, ¿no? La ocasión que me volvieron a llamar la atención fue en una fiesta familiar, de esas que se juntan toda la familia en la casa del abuelo y van todos los tíos. En mi familia, por parte de mi padre, son 9 hermanos, y pues imagínense las fiestas. Al invitar a esos 9 hermanos, todos tenían hijos, imagínense cómo eran. Llegaba toda la familia, y en una de esas fiestas llegó un primo que se llama Javier. Estábamos en la fiesta y llegó haciendo ruido en su moto que tenía. Él traía una R6. Yo al verla me enamoré completamente de ella, porque era el azul, ese azul tan hermoso de Yamaha. Al verla quedé impactado, dije, ay güey, está hermosa esa moto. Y le pregunté, ¿qué onda? ¿A poco es tuya esa moto? ¿O te la prestaron o qué? No, me dijo, sí es mía. La acabo de comprar hace poco. Tengo con ella poco y me ha gustado. Y no sé, tal vez él al verme, que yo me quedé impactado,
al ver su moto. Ya después, unas semanas después, me invitó porque él se juntaba con unos amigos, se juntaban a dar la vuelta y todos tenían motos. Y al pasar unas semanas me dijo, ¿qué onda? Vente, güey, vamos a dar una vuelta en las motos. Y ya me llevó de su pompiloto. Y no, pues ya cuando me dio una vuelta quedé más extasiado al subirme. Fuimos a donde estaba el antiguo aeropuerto de acá de Querétaro. Y era pues una avenida que pues no era muy transitada. Y él, como pues ya me había visto que pues había visto que toda mi vida había andado en bicicleta y sabía que pues traía carro y así, pues tuvo no sé, me la prestó, agarró y me dijo, ¿qué onda? ¿Te quieres echar una vuelta? Y yo aproveché la oportunidad y le dije, claro. Y ya me empezó a explicar pues que dónde estaba el freno delantero, que era el clutch, que me dijo, pues tú ya sabes andar en bici, ya sabes manejar, dice, nada más ten cuidado en esto y en esto. Y me dijo, se te va a hacer muy fácil. Dice, pues el único problema pues es el peso de la moto y pues el equilibrio. Y ya pues me subí, y clásico que la primera vuelta pues te la das en pura primera y dando vueltas así quedito para sentir la moto. Y ya no, pues al sentir, luego le daba así pequeños aceleroncitos y pues se sentía la fuerza. Y me siguieron gustando más. Luego iban así que a comer, que mariscos, y agarraban un poquito de carretera, luego él me llevaba. Y pues cada día me iban gustando más. Hasta que llegó un día, yo en aquel tiempo había comprado una camionetita, era un S10 de las cuadraditas, de las primeras. Y pues yo andaba feliz con mi S10. Pero en algún momento él me dijo, ¿qué onda? Te consigo un cambio por una moto de esa camionetita. Hay un chavo que la anda vendiendo su moto y pues sí le interesa un cambio. Y ya pues fuimos a verla y pues ¿qué creen? Se cambió esa camionetita por una moto. Ustedes se preguntarán, no, pues ¿qué moto cambiaste? La cambié por una CBR 600 F2 del año 91, que estaba pintada con el diseño de Erion Racing de la 929, que por aquí igual les dejaré una foto para que la vean. Solo que traía los colores cambiados, en vez de naranja le habían puesto amarillo, y a mí se me hacía que se veía mucho mejor que el diseño original de Erion Racing. Y ya me consiguió el cambio, y así fue como conseguí mi primera moto. Ya después pasarían algunas cosas, algunos percances que me tendría que deshacer de esa moto, pero eso ya se los contaré en otro episodio. Pues esto fue todo, amigos. Díganme qué les parece, si les gustó, qué quieren saber de mí, si quieren saber de esta moto que traigo, se las presento en otro video, les digo qué trae, qué modificaciones le he hecho. Y sin más por el momento me despido. No olviden darle like, compartir, sería un gusto que me compartieran, y suscríbanse y comenten qué les gustaría saber de mí. Sin más por el momento, yo me despido. Ya saben, soy su amigo el Naco Josh. Bye, bye. Trapped in the concept, falsely accused, was used, and misled, bitch. I'm hoping you fucking rest in peace.